hehpihpa, lamdang nong hehpihna, bei ngei lo nong itna, ka singlamteh nangawn kei tawh nong puaksak hi. Ka suahtak theihna na lungna nong pia hi. Oh, Jesu kong phat hi, nong sepsaknate hang. I buaina khempeuh a lem tua kikpa, tagahte amah, tate suaksakpa, minthang kumpipa, minthang kumpipa, tungman thutak tawh gam khempeuh ukpa, a tangpha mahmah mi bangin ta hi, minthang kumpipa, kumpite kumpipa. Lamdang nong hehpihna, bei ngei lo nong itna, ka singlamteh nangawn kei tawh nong puaksak hi. Ka suahtak theihna ka lungna nong pia hi. Oh, Jesu kong phat hi, nong sepsaknate hang. Thahna thuaktu no kilawm hi. Hatkhum sung gualzo kumpipa kilawm hi. Thahna thuaktu no kilawm hi. Hatkhum sung gualzo kumpipa kilawm hi. Thahna thuaktu no kilawm hi. Hatkhum sung gualzo kumpipa kilawm hi. Thahna thuaktu no kilawm hi. Kilawm, kilawm, kilawm hi. Lamdang nong hehpihna, bei ngei lo nong itna, ka singlamteh nangawn kei tawh nong puaksak hi. Ka suahtak theihna na lungna nong pia hi. Oh, Jesu kong phat hi, nong sepsaknate hang. Tuna Topa tungah lungdamna khatvei ko ding, ko khawm dingin hong zawn khawm nuam ing. Amah pen kumpite kumpipa hi a, phat ding a kilawm pen ahi hi. Tuna cidam ludam in ah biakpiakna biakinn mai-ah khatvei cidam nong tung kik man i Topa tungah lungdam ko khawm ni to. Topa lungdam nong man ah tuna cidam ludam nong tung. Nangma biakinn ah hong kai khawm a Topa nangma min phat khawm nading hun hoih phate nong piakna mah tungah lungdam hong ko ing Topa. Tuna belh ding, muan ding, suan ding dang nei kei ung Topa, nangmah Topa belh ding, muan ding kong neih man ah Topa nangma tungah lungdam hong ko ung. Halleluiah, Topa nangma kong phat uh hi. Belh le muan ding zong nei lo lamet pei, ka lawm itte in hong taisan zong le Jesu'n hong nusia lo. Khaktang sawl bang hei lungleng khuangai in, ka zaitak patpuan bang a neng zong le Topa tha nong guan hi. Belh le muan ding, belh le muan ding zong nei lo lamet pen, ka lawm itte in hong taisan zong le Jesu'n hong nusia lo. Khattang sawl bang hei lunglen khong nai in, ka zai thapat buan bang a ne mun cia. Topa'n tha hong guan hi. It bang lo na ta kote hong it hi, na thuphate hong simsak hong zepsak, gualzawhna hong pia hi. Leivui le nipual panin hong dawng to, a sanna lamah hong kha to Jesu. Na min hong pahtawi uh. Sehnel gam sung bang ka khualzinna ah, tuidu dang takin ka tuntung laitak, ciktui nong dawnsak hi. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sum gilkial ka lai ti pan le mun cia, ka mai a nong lui hi. It bang lo na ta kote hong it hi, na thuphate hong simsak hong zepsak, gualzawhna hong pia hi. Leivui le nipual panin hong dawng to, a sanna lamah hong kha to Jesu. Na min hong pahtawi uh. Kumpite kumpi, topate topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa hi. A neu pen pen kote nong phawk kha se. Hi mah lamdang pen sa. It bang lo na ta kote hong it hi, na thuphate hong simsak hong zepsak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le nipual panin hong dawng to, a sanna lamah hong kha to Jesu. Na min hong pahtawi uh. Kumpite kumpi, kumpite kumpi, topate topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa hi. A neu pen pen kote nong phawk kha se. Hi mah lamdang pen sa. It bang lo na ta kote hong it hi, na thuphate hong simsak hong zepsak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le nipual panin hong dawng to, a sanna lamah hong kha to Jesu. Na min hong pahtawi uh. Na min hong pahtawi uh. Na min hong pahtawi uh. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zo hi lo. Halleluiah, Topa lungdam ung ei. Nisim naisim kikhel ngei lo nong itnate tawh Topa, na Na tate nong tuamcip a, nipi siangthote zong nong kimusak kik manin zong lungdam ung ei Topa. Hih tan ciang nong tunpihnate lungdam ko in hih thu khempeuh na Tapa Topa Jesu Khrist khat min suangin thu kong ngen Topa Pasian. Amen. I vekpi in tu kik ni. Lungdam mahmah hang e, Topan thupha hong pia in ah, kha guk sung Topan hong kalsuanpih a, lauhuai dipkuap patauh theihna, si theih man theihna, natna satnate kawmkal ah hong hinkhawi lai-in, Topan nuntaknate thupha hong piaksak ahih manin ah Topa tungah lungdam mahmah hang cih a masa in ah pulak nuam hang e. Tuni kha sagih nipi masa penpen Topan ah hong muaksak a, tua Topa tungah lungdam hang. Kum lang dipdep Topan hong zawhpih a, i neih lai a dang kum lang i kalsuanna kal masa penpen ni-ah hong kikhawm a tate khempeuh Topan thakin a thupha hong pia ta hen. Lungdam koh ding in ah tu-in ah, i pawlpi in ah nunga Jubilee la album i khum pen a ngah hong tung ta hi in ah, den ciangin ah khangno makaipa in ah, hong hawmsak hen la maw. En, inn kim in ngah kim ding. Tua lo khangnote mimal in ah deih leh zong lak theih. Inn sum bel piak kul lo. Ka cih ciangin ah sum tua dah cih hi lo in ah, khangno makaipa in ah na ciamteh hen la, kua teng in la cih a min tawh na ciamteh hen la. In, tua tungtawn in ah na lungdam uh leh ngai phot un la, hi phot ei, ngai phot un la. In, bangzah tawh kituaksa cih, no, nang pen tuni a, a zi phiat ding a tau in hong kikoih hi ta ei. Hih la pen dawng khatna pen pek khat zong man kei cih leh pek khat zong piak kul lo hi lel. Man na sak leh man. Dawng 10 leh dawng 9 mate. Dawng 10 leh dawng 9 tak hi in maw, CD nih hi in ah. Hin. A deih khempeuh la thei hi. A ngai lo dingte khong leh, mawkna khat lo dingte pen, lak lo ding hi yau lel maw. Hin, kiphum tantan zong kul nawn lo in ah, khangno makai in ah a mai-ah hong pui hen la. Tua pen, hanciam a, i pawlpi i nasepna ahih manin ah ngai teng ni cih, tua a masa in ah pulak nuam ing ei. Bangmah te leh i kalsuannate Topan hong zawhpih, Topa tungah nakpi takin lungdam hang cih thu a masa in pulak nuam ing ei. Topa kiangah lungdam kohna nei masa ni maw. Pasian nuam ung ei. Kum 10 ciang nong kalsuanpihna, lungdam kohna tawh nangmah minphatna, album ka bawlnate uh Topa nong zawhpih a, tu-in ah muh theih ding, aw Topa Pasian, zak theih dingin vangliatnate nong ngahsak, nong muhsak manin ah lungdam thu kong ko uh hi. A beisa hun in ah kong apsa uh mah bangin Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak inla, hih la nangmah minphatna hi a, a za ngai khempeuh in nangmah hoihna, nangmah hopihna a lamdangin ah na tate tungah hong ngahsak ta in. A kihawmhawmna, a kigengenna, a kingaingaina ah Pasian nangmah minthan nadingin thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin lungdam ko in thu ngenin na khut ah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. In a khui pen 500 a kibawl hi in ah, ei kiangah 200 maw, tua hong tung 200 suak in cin. In ei kiang pan damdam in ah hawm, a dangte bel en ding ah hawm kik ding hi lel in cin. Mun dang ah zong a kizuak hi lo hi. In tua dan mah a kivaikhak maw. A la ngai nuamte na, a ngai nuamte na na pia un la, ngaisak phot un la, tua khit ciangin ah amau i a kizawh dan pek khat a piak leh zong pek khat lungdam hi pah lel. In a piak kei leh zong phamawh lo cih, i pawlpi in ah i nasepna hi cih zong, a kiphawksak hi hang ei. Tua manin a sem a bawl hi a, khualtawng mahmah khatvei hong dingto dih khualtawng. Amah a bawlpi pen maw hi ciang a. Khut pen na tawh pahtawina pia ziahziah phot ni, bangmah hi ta leh. En, gim le tawl tampi tak, hong thuak ci ni maw. Tua bek tham lo a, a lasate zong, a khumte zong, a tumte zong, in Nashville ah kuhsih kuhsa tawh a kipai ngiat, a kikhum ngiat hi in ah, hih pen Pasian adinga i piakkhiatna ahih manin, in Pasian in hong ciaptehsak ding hi. Eite kipahtawina kipia leng ei cihte pen cih theih, tam het lo ei cianga bangmah mang lo ding hi in ah, Topa in ah hih khuivai a, a sem a bawl khempeuh, a kihel khempeuh, ei pawlpi pan ahi zongin, ei pawlpi lo pan ahi zongin, hong kihel khempeuh Topa in ah a thakin thupha hong piaksak inla, mihingte i piak theih loh thupha namcin tawh Topa in ah hong tuamsak ngiat ta hen. Hai leh lungdam hang i leh, maikal sung Lai Siangtho i sim ding pen Sawltak a lian 6 sung hi ding. Tua ciangin ah Bethel veng home cell pen Pa Sian Khan Khaite nusuakte inn hi ding. In Galilee vengah Pa Kham Cin Sangte Mamangte inn ah hi ding. In Sani pawlpi thunget pen Pa Lal Lian Khual le Nu Lun Bawite inn hi ding hi cih pen kiphawksak hang ei. In tua ahih manin ah i veng ciatciat ah hanciam a i paitek ding hong hanthawn phapha ing. Tua ciangin ah maikal pen Monday, Tuesday, Wednesday ni thum. Maikal cih zen zingciang hi pah maw. Gamlapi na ngaihsut khak uh leh cia maikal mah a kici hi sam in ah. Zingciang, thaiciang, thaikhat ciangin ah ZBCA khawmpi a sim dingte, Youth Conference a kah ding khempeuh Jubilee la kisin hi cih pen phawk in ah, en tua i pai kim tek ding a kizasak hi hang ei. Tua hong pai ding kal bek kisin man ding ta, tua khit ciang sin om nawn lo ding. Tua ahih manin ah a pai nai lote, a paisate, kuamah pelem lo in ah hanciam in ah pai ni cih zong hong pulak nuam phapha ing ei. Tua ciangin ah tuni tak ciangin ah kikhop man khit teh hi pah lel, meeting pawlpi in ah committee kim a, a tawm penpen secretary, president te kim ding. Tua lo zong a member te zong pai zawh dahdah pai a, meeting tun kum lang hong cing ta ciangin ah tua ko inn ah zang ding hi hang cih pen kizasak hang ei maw. In tua inn ah an nek ding kibawl ahih manin ah lunghimawh kul lo a, in pai pah ding hi pah lian maw. Tua ahih manin ah kikhop man peuhpeuh ciangin ah a kipaisuak thei ding hi cih tua zong zasak nuam lai ing ei. In tua lo zaksak phak ding bel a beisa i gengensa i mah bangin ah tulai, tua July kha pen khualzin tam mahmah ding hi a. In ZBCA min tawh kalsuannate, BWA tawh kalsuannate khempeuh pawlpi in ah i kihelna khempeuh ah a kalsuan ding a, May 11 ni ciangin ah BWA khualzin dingin ah, president pa te nupa tawh, ko nupa tawh a zin ding hi ung. In thungetna hong phawk un cih tua hong pulak nuam ing. Tua panin ah kei Arizona ah zin suak ding. In 18 ni hong ciah kik ding a, ahi zongin ah 18 ni ciangin ah i pawlpi in ah i gelsa mah bangin ah Sunday School Camp a paisuak ding ahih manin ah, in tua zong thungetna phawk ni cih zong pulak nuam ing ei maw. Tua ciangin ah Sunday School hih nute pate in ah laidal tawh kisai parent bang ci na uh a, permission slip ci maw. Tua lam a thu ding khawng a kisap leh zong a kisam teng na na gen un la, 18 ni ciang a kipai ding ta in ah, en tua khangnote, Sunday School sang naupangte kum a kiciangtan na zahzah hong siate hong gen mah bangin ah, sia siamahte hong gen mah bangin ah i paisak kim tek ding zong hanciam ni cih zong pulak nuam lai hang ei. Tua ciangin ah Sunday School Camp a dingin ah donation a lu a pia khempeuh tungah zong nakpi takin ah lungdam hangin ah, a pia nuam om lai leh zong kisang lai hi cih zong pulak nuam lai hang ei maw. In tua ciangin ah 26 ni panin ah ZBCA Youth Conference kipan ding hi a, tua lai zong ei pawlpi pan a kihel ding, pawlkhat pai baih ding ahi a, 29 ni ciangin ah ZBCA Teen Jubilee mah hi leuleu in ah khawmpi tukum Nashville AMC pawlpi ah kizang ding ahih manin ah, tua a paisuk a paito khempeuh Topa'n ompih nadingin ah thungetna phawk ni cih zong pulak nuam ing ei. In tua ahih manin ah i vai khempeuh Topa'n ompih nadingin ah mimal kim in ah i thungetna ah phawk in thu kingetsak ni cih hong pulak nuam phapha ing. In tulaitak ZBCA huam, ZBCA gam huam, a diakdiak in ah hih Lancaster ah pawlpi mi khat kum 13 khawng khat nung zani zanhal in ah tui kia in ah hong nusia ahih manin ah ZBCA member khat ahihna dungzui in ah i pawlpi in zong dahpih hi cih zong pulak nuam ing ah, in tui kia pen tun hong tam pian in tu kum sung bang ka zak tam sim tham in, tua ahih manin ah pawlpi sungah zong naupangte, nu le pate in tuipi gei khawng ahi zongin ah, lake gei khawng ahi zongin ah i paipih khak leh hoih taka i kikep ding pen nakpi tak thupi ding hi cih zong a kizasak phapha lai hi hang e. In tua ciangin ah, tu hiah Khaitawngte, Dimbuihte pen tua hong tung ding, ni li ni ciangah hong pai khet, pai taktak ding ta ahih manin ah hong ding dih vo note keu. A naupang teng la om lo ciang tuni pen no duet dan saw ve maw. Bangbang ta leh Topa in ah kum guk val ei i kithuah khaknate nakpi takin ah lungdam mahmah hang a, in Pasian ading le pawlpi adingin hanciamin nasepna khempeuh Topa in ah hong ciaptehsak a, in na mai nawt ding uh kalsuan nading khempeuh zong i pawlpi sungah na hanciam mah bangin ah na kalsuan suan nading uh na maingatna pawlpite ah zong nang no na hanciam unla, Topa minthanna a kilangsakna a tate ahih nadingin ah Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Khatvei pahtawina tawh khutbetna pia dih ni. Lungdam mahmah hang e. In Topa in ah hong tonpih ngiat henla, in kithuza toto ding hi hang cih zong pulak nuam hang e maw. Hai leh, tuni nau apna a masa in ah nei pak ni in ah, Pa Mang, Thang Lawm Mang le Huaipite tungtawn in ah tanu Kim Muan Ciang, Muan Ciang, Topa in hong pia ahih manin ah, in ama suah pen June kha 15 ni a suak hi in ah, nuni tate man lo ia ka gen. Man mah mate, a nu le a nau, a pa om lo ai ciang a nu le a nau hong pai photphot le lo dia tuni. Hong pai o le thungetna apna nei ni maw Topa kiangah. Khai le thungetna nei ni. Topa Pasian, thupha nong pia a, ZACC pawlpi nong khangsak a, nong pungsak a, ka lung uh dam hi. Na tapa Thang Lawm Mang le na tanu Cing Khan Huaite tungtawnin tanu melhoih, Topa Pasian, Kim Muan Siang, Muan Siang nong piaknate lungdam kong ko uh a, tuni-in nangmah mai-ah kong ap uh hi. Pasian, nangmah in ah thupha hong piaksak inla, na tanu Muan Siang, Topa Pasian, leitung a neu a kipanin kalsuan nading, sep ding, bawl ding, kalsuan nading khempeuh Kha Siangtho Pasian in a khe mai-ah meivak bangin hong lam hong laksak inla, leitung nuntak tantan Topa a cidam ludamin, pilin siamin, melhoih melphatnate nei bek tham loin, Pasian nangmah hong thei-in, nangmah hong lungdamsak na tanu ahih ngiat nadingin Kha Siangtho Pasian in na tanu hong makaihsak ta in. Tuni a kipanin pawlpi sungah Pasian nong piak, Topa Pasian sisan manpha tawh na leisa tanu ahih mah bangin, Topa pawlpi adingin a muanhuai tanu a suah dongin thupha hong piaksak inla, hih thu hangin Pasian na minthang henla, a nu a pa, a pi a pu, a ni a gang, a sanggam u le naute khempeuh lungdam kipahna hong suaksak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khutah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam mah ngei leh. A ban zawh mah, baby shower tuni pen, ya, Lun le Pa Mungte. Amau unau tuni pen a special day dan suak ve maw. En tua baby shower an, na khat dia i ciang na, na innkuan uh nang pai vo leh. Ina, thungetsakna siamah nu na hong neihsak henla. Tua khit ciang na hiah van teng zong nau a ding. Ini baby shower pen ei ngeina bel hi sam lo na ven. A yang ei ngeina sang a hoih zaw veve mah hi na. Nau en bel nau suah ciang, nau suah ciang a mel etna, nau etna cia ei pai hi na. Tua pen mel et nading etna hi phot lo dia. Baby shower Mangte i bawl hi na. En tua pen en ai thei bangin ah i hanciamnate Topa in ah thupha hong piaksak henla, a pia mal, a pia mimal kim zong Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. En cia nung pai henla, apna hong neihsak ko leh. Lungdam ei leh, Topa in ah mimal khat khit khat i pawlpi hong behlap a, lungdam hang ei maw. Tuni in hong Pa Mung le Nu Lunte tung panin ah tanu melhoihno Topa in ah i pawlpi adingin ah hong behlap ahih manin ah Topa tawh lungdam ko hang mate. Topa kiangah lungdam kona nei ni. Topa Pasian, lungdam ung, na sisan tawh na phuhsa ZACC pawlpi, nangmah in ah kum 10 dong ciang nong kalsuanpih banah nong cing nong kem a, Topa Pasian, pawlpi ah zong na tate Topa nangmah in ah nong kibehlapsak a, lungdam ung e Pasian. Tun zong Topa na piaksa nauno Pa Mung le Nu Lunte tung panin ah maithak nong musak nadingin ah lungdamna tawh nauno muaknate pawlpi in ah ka neisak uh a, Topa Pasian, a pau in mimal khat ciat in ah Topa aw, nangmah in minthan nadingin ah hong hisak inla, hih nauno hangin ah Topa na minthang henla, hih nauno hangin ah Topa pawlpi in lungdamna kipakna hong neisak inla, hih nauno hangin ah nu le pa le u le nau sanggamte pi le pute in ah lungdamna Topa nong kicingsak dingin ah na hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian, tham lo beh Topa, tu laitakin ah Nu Gil sungah op laitakin zong Pasian nangmah in ah Topa cidamna lodamna tawh Topa hong khantohsak inla, cidam in ah Topa a hun a tun dong ciangin ah nu le nau cidam in kikhen dong ciangin ah Topa Kha Siangtho Pasian in ah thupha nong piaksak dingin ah na hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian aw, lungdam ung Topa Pasian. Aw Topa, tuni in ah nauno adingin ah lungdam kohna baby shower te hangin ah ka lung a dam a, hihte khempeuh nangma minthanna le Topa nu le pate i lungdamna, pawlpi mite lungdamna nong hisak dingin lungdam ko in Topa Jesu min tawh thu kong ngen khawm hi, a vanglian ka Pasian. Amen. Lungdam mahmah hang e maw. Topa in ah a dangdangte zong a hun cin ciangin ah hong behlap toto lai dingin ah ngen hang e. A hun cingte neih ding a kilawmte zong nei mengmeng leh maw. Sumbawi te pawl, a Pu Tuang te pawl maw. Topa in ah a nawhtakin ah hong vaihawmsak hen aw. Khai leh, July kha sungah suak teng thungetsakna nei nuam hang e. July kha a suak teng khempeuh hong ding ziahziah dih vua leh. Ka laisai, nasia temtam e, July kha a suakte maw. Topa thupha, suah ni hong tung kik. Pharawm lai, Independent ni zingciang tawh kituak kua teng om? Hi maw. Sanlian pen zingciang leitung buhbin ci phial maw. America buhbin ah amah birthday bawlsak ding zen ahi ve maw, hampha si cial le. Ina bangmah hi ta leh Topa in ah i suah nite hong muaksak kik zel cih pen Topa hehpihna hi cih pen hong phawksak phapha hang e. Tun kum khat hong cing hi to ta in ah, Topa hehpihna hang in ah kum khat sung Topa hong kepnate lungdam ko ding hang a, na maingat lai uh kalsuan a ding, kum khat sung Topa in ah hong kep ding mah, Topa hong cin ding mah pen a thupi pen ahi a, Topa kiangah apna nei ni cih pulak nuam hang e. Thungetna nei ni. Siangtho kong biak uh Topa Pasian, nong it nong hehpihnate hangin tuni-in na mainuai ah Topa lungdam ko thei dingin ah hong ding na tate, hong pai zo lo om khak zenzen leh zong tuni-in ah Topa amaute tawh kigawm khawmin, tuni-in ah Topa leitungah mihing bangin ka pianna uh ni le khate khatvei hong tungsak kik, hong musak kik zel na manin ah lungdam ko in na min kong phat uh hi. Pasian, hihte nangma hehpihna hi a, kote kikepzawhna, kote kikhuaizawhna, Topa Pasian, hi peuhmah loin nangmah hehpihna hi a, lauhuaina, dipkuat patauhna, sih theih man theihna tampi kawmkal panin nong kem a, nong cing a, thupha nong piaknate hangin ah lungdam kong ko uh hi. Na minthang hen la, na vanglian tawntung ta hen. Tun ah Topa na tate, Topa, kum khat sung nong cin nong kepnate bek tham loin tun a maingat uh kal, Topa Pasian, kum khat sung kalsuan a ding khempeuh, a kalsuan a ding khempeuh na Kha Siangtho in ah hong makaihsak inla, a beisa kum sangin ah hong tung ding kumte ah lungdamna le kipahna le nangmah hoihna a muh semsem nadingin Pasian na Kha Siangtho in ah hong makaihsak ngiat ta in. Cidamna le khansauna le tuahphatna le Topa Pasian daupainate na tate tungah hong piaksak inla, hong tung ding kum sungah lungdam kohna tawh nangmah min hong phat zo tawntung na tate hong suaksak ta in. Topa Jesu min suangin lungdam ko in thu ngenin na khut a thakin ki-ap ung Topa Pasian. A vekin ah a gei a tenan na no saisak vua leh. Khangnote la pawl sam ni maw, khuai a dan hi ven. A cing zo diam thei lo maw, hong pai ziahziah phot vua leh. Nasia ei maw, zak nop taktak ei. Mailamah Pasian in ama min phat zo semsem dingin a thupha hong piaksak semsem inla, ei a ding nai lote zong mailamah Topa in hong ding zosak ta hen aw. Inah tunah tetikhanna hun a hong hi ni inah, kal khat sung ahi zong, kha khat sung ahi zong, kum khat sung ahi zong, i nuntaknate sungah Pasian tungah lungdam koh nopna, tetikhan nopna a zak nuam khempeuhte suak taktak inah a sam hi ni inah, tua banah tua mai inah ci ni, nem le nu le pate zong amau mai kal a om thei nawn lo ding ahih leh amau zong pawlpite tungah kam khat kam nih thapiak nopna ahi zong, ahih kei leh gen nop ahi zong a nei leh amau usapi ni inah, amau khat bek cih bang lo maw, a nih un ah a nu le pa sam ni inah a kuan gen masa ding, amau hong gen khit ciang inah ei mipi lam pan inah zong tetikhan nuam le lungdam koh nopna ahi zong a gen nuam mahmah le mipi lam pan inah zong a hong hi ni. A masa pen inah nem le pa maw, nem le nu maw, amau gen nop bangbang ci ni, suak taktak inah pawlpite tungah hong gen ding tua a sam hi hang ei, a ngen hi hang ei, lungdam ei, khutbetna tawh muak ni ei. Halleluiah. Tuni pawlpite in hun nuam khat nong piak kik man un lungdam maw. In kum guk val ciang bang hih lai munah kithuahto in innkuan khat in omto hang a maw. Nuamsa mahmah, taksa kha tha kithuahto in Topan hih ciang tonpih manin lungdam ing maw. Pawlpi mi khempeuh tungah zong ka lungdam maw. Topan note tawh innkuan dingin kum guk val bang i omkhawm a, kicin lohna tampi tak a om hang eite sungah itna om manin kimaisakin hih ciang hong gualzawhpih Topa tung lungdam mahmah ing cih maw. Paukhialhna kideihsak luat mana a tuamtuam kicihkhialhna om le zong noten Jesu min tawh hong maisak a, mailamah aw amah a tua dan mah hi ei, ama dan hi ei kicih theih ding thupi maw. Na khempeuh ngaihdam bawmah kikhiatsak a, a hoih lo na, ka paukhialhna, gamtatkhialhna khawng om le zong, aw amah a tua dan mah hi ei cia i ngaihdam bawmah hong khiatsakin a vekpi a itna sungah nong valhsak ding uh ci hong thum nuam ing maw. Kei bel a dang gen ding bangmah thei keng, na vekpi tung vua ka lungdam maw. Topa na ei teng hih ciang panpih inah nuamsa mahmah le bangci ding ia, lim mahmah ci ne i kithuah tan maw. Ahi hangin ah Topa na ei geelna le Topa geelna zong om hi ding hiam. Ko i maban khat geelna tungtawn in ah ci le sa tawh tawmvei a kikhen ding maw. Ahi hang a sawt nawn loin siuai zong kimusuk pah ni cih le mete. Mailamah a kikhen hi zaw loin i lungsimte pumkhat toto in kha gam sungah na tampi tak i sep toh khop ding mete. I om omna i biak Pasian le i lunggulh pen khat bek, Jesu sung bek a pum khat bek mah ahih manin ah, i omna a mun tuamtek, i pawlpi a thu in a tuamtek ahi zong Jesu sungah kigawm a, i kimuh kik ciang zong hong thei lo khawng kineih lo a mete. I innkuante hi ei cih mah a nong welcome den ding uh cih maw. Na vekpi tung vuah bangmah kei a dingin bangmah sem thei a, ko innkuan a dingin pawlpi a ding bangmah ka hih theih loh hang, note in nong itna le note tawh kithuah khop tan pen kote nuamsa mahmah ung cih maw. Ka lung uh dam mahmah hi cih tua teng gen nuam ing ei. Lungdam ei, na vekpi un Topan thupha hong pia hen aw. Ai le, kigin, gin neih lohpi in hong ding kha hi mai ing in ah, Chairman Pa Thang i thusiamna tawh ci ni in ah. Hih dan a mi mai-a thugen zong kei haksa sa mahmah e maw. Thugen limlim pen nuam a sa khol lo ci mai ni in ah. I hihna man tan zong a kigen thei khol lo hi in ah. I din ma a i gen sawm teng zong i din ciang na bei thei mawk ahih ciang. Ding kei vet leng i minthang zaw inteh a ci pawl ka hih ciang. Tua ciang thugen ding bel haksa sa mahmah. In lungdam ei, kum 6 val sung bang i kithuahkhopnate a nuamsa hang. Tuate, kei bang bel a bangci dia, lungsim siang ci dia, ka muh bangbang le ka ngaihsut bangbang a pulak khia pawl hi na, khat peuhpeuh kong gen khelhna a om ahite ahi zong, ahih kei leh gamtatna khat peuhpeuh tawh kong hehsak khaknate a om le zong hong maisak un cih hong thum nuam ing ei maw. In ko pen kei bang phadiak pen pawlpi sungah zong hih theihna nei khol lo, kipiakzawhna nei khol lo hi ta mah leng, pawlpi mite'n itna mah tawh hong khoi to in ah, hih bangin ah nong uap den man un ah, mi mai-ah bangci dia, minsiatna ngah lo ci mai ni. In mi pongman dan a hong omsak makaite, siate ahi zong, thusiamnate tungah lungdam mahmah hi cih hong pulak nuam ing. Tuate mailam ah zong, ua Nashville a ka omnate uah, dena siapa gen mah bangin ah Pasian minthanna mah ka hih nang uh, ka om omna uah Topa i mizatte ka suah nang uh thungetna hong phawk lai un cih hong thum nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam peuhmah ei, ko zong phawk peuhmah ding hi ung, pawlpi bup in hong kiphawk peuhmah hi cih pen pawlpi tangin ah ken zong hong gen kik nuam ing. Tua ahih manin i om omna Pasian minthan ding, Pasian tate i hih manin ah, i kiphawk hun hun in ah zong thungetna zong kiphawk zelzel lai ni, ko zong phawk zelzel ding hi ung cih tua zong a kivaikhak sawnsawn hi lai ni in ah. Tu in ah a ban ah pai ni in ah, sumpi donna lamah pai ni in ah, sumpi hong donsak dingin ah, Pa Pau, Thang Suan Pau, Thangpi pa le Pa Khai Tawng mah cial hi ni in ah, a mai-ah hong pai un la, Lai Siangtho mun khat kong sim khit ciangin ah, Sia Pau in ah sumpite ap nang neihsak in, sumpi don sungin ah huaihuai in ah Pasian min phatna la sa dingin na kiging le maw. In ah Pa Khai Tawng le Pa Thang Suan Pau a mai hong pai un la, sumpi dong dingin ah, Lai Siangtho mun khat sim dingin ah. Lai Siangtho sim ni. Note in na phawk ding uh thu panin khaici tawm a vawhte in tawm mah a la ding a, tampi a vawhte in tampi mah la ding uh hi. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin a kuamah peuh in na lungsim sung uhah na ngaihsutsa zah ciat uh na pia unla, pia nuam lopipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. Sumpi apna sak ni. Sumpite apna nei ni. Topa Pasian, nuam mahmah ung. Tuni nangmah biakpiaknate kumlang nong zawhpih khit ciangin, kumlang ka kalsuan nading uh nipi masa penpen in biakpiakna kong lui laitakun nong piaksa thuphate sung panin lungsim ka kizawhna uh tawh kizui-in, sehsuahte ei zongin, citpiaknate ei zongin, na mainuai-ah kong keng uh hi. Tu-in ah Topa, tuate khempeuh nangmah gam le lei a dingin hong zatsak inla, na minthan nadingin thupha hong piaksak ta in. Hong piakhia na tate zong nangmah sungah citak semsem in, thuman semsem a, Topa, nangmah ading a nungta semsem ka hih theih nading Kha Siangtho in nong makaihsak ding Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Huaihuai khut bengna tawh muak ni leh. Great is thy faithfulness, O God my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou chastest not, thy compassions they fail not. As thou hast been, thou forever will be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Summer and winter and springtime and harvest, sun, moon, and stars and their courses above, join with all nature in manifold witness to thy great faithfulness, mercy and love. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Pardon for sin and a peace that endureth, thine own dear presence to cheer and to guide, strength for today and bright hope for tomorrow. Blessings all mine with 10,000 beside. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness, great is thy faithfulness, Lord, unto me. Topa minthanna hong zaw ta hen. Lungdam mahmah hang e. ZBC sungah la hi ngel in nambat bang dan a hiam thei nawn keng in ah, na thumanna lian hi cih pen, nidang pawlpi khongah ei pawlpite ah kisa mengmeng khol lo zaw khat hi. Hen kei bang ka Lai Siangtho sang ka, Lai Siangtho sang, tua Mangla tawh sak citaka a kisa sai cianga, ka lungsim bang, tuma kum 25, kum 6 khong a na tung phei dotdot kai ta ve. Hen Topa thumanna bel, a tawntung hi den hi cih pen, tuni-in ah hong phawksak kik huaihuai zongin a za ngai khempeuh Topa in ah thupha hong piaksak hen la, tua thumanna a lenkip zo ngiat dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Khai leh thungetna hun, Pai ni in ah, thungetna pulak nuam deuh i om dia? A dang om kei leh, Topa hehpihna kicing cih hi in cin, lungdam kohna tamzaw ahihnate phawk hang in ah, i maingat lai kalsuan nading khempeuh ah Topa in ompih nading in ah, mimal kim in zong thungetna ah kiphawk ni cih pulak nuam ing ei. Tena i zaksaksa khempeuhte zong i theihsa ahih mah bangin ah, in thungetna phawk ni in. In i kalsuanna, i sep i bawlna khempeuh Topa minthanna ahih ngiat ding tuni in ah phawksak nuam hang ei. In i pawlpi Topa in thupha hong pia in ah, nau zong Topa in ah hong neisak in, tun zong a suak dingte om to lai ci ni maw. In Topa in ah thupha hong pia. Tua mah bangin ah, citizen a phi khempeuh zong Topa in ah tun tukum sung bang a ngah vive hi lian in. Tua ahih manin ah Topa in ah i pawlpi thupha hong pia hi cih pen kimu hi. Tua ahih manin ah a phi lai dingte khempeuh zong Pasian kiang mah, Topa kiang mah ap ding hi hang a, i sep i bawlna, i kalsuanna khempeuh pen Topa hong ompih taktak hi cih pen mimal kim in ah thei a, i khut tawh lawng kha a, i mit a i muh ngiat dingin ah, Topa kiangah ap ni cih zong pulak nuam ing ei. In tulaitak khualzin a omte khempeuh zong cidam a hong ciah theih nadingin thungetna phawk ni cih zong tua zong zasak nuam lai hang ei. Hai leh tua teng i vekin ah lungsim kituakin ah Topa mai-ah thungen dingin hong zawn nuam ing. Topa Pasian, nuam mahmah ung. Kum lang Topa nong kalsuanpih a, tuni in ah zong a dang kum lang kal masa dingin, nipi masa penpen July kha ai dingin biakinn ah nong zatsak manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Pasian, nangma hehpihna hangin zingsang khuavak phate a mu thei, a dawn thei, a muak thei ka hi uh a lungdam kong ko uh hi. Bek tham loin nangmah biakpiak nading zong biakinnpi ah Topa Pasian nong kalsuanpih toto lai manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Pasian, hihte khempeuh nangmah hehpihna ahih lam a thakin phawkin nangmah tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni nangmah min tawh biakinnpi sung hong zuan hong pai na tate khempeuh Jesu nangmah kiang pan hong pai nopna thupha ngah ngiat ta uh hen. Mihingte ka kipiak theih loh uh na kamciam sa mah bangin Kha Siangtho ompihna tungtawnin tua nopna thupha, daihna thupha na tate mimal kim tungah om ngiat ta hen. Tuni Topa Pasian, nangmah biakpiakna tua lui nuam napi in ah hong pai zo lote zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian, nasepna huhau in off day ngah lo khempeuhte zong tuni in ah nangman na ompih ngiat inla, Topa Pasian, Nipi ni nangmah thawhkik nite Topa Pasian nangmah lungngai kawma, ahi a tatnate ah Topa nangmah phatna tawh lungngai kawma nangmah Topa Pasian a hunte a piak zawh nadingin zong nangman thupha na na piaksak ta in. Bek tham loin mailamah bangmah khaktanna om het loin lungsim siangtho takin le pumpi taksa tawh na biakinn siangtho ah Topa hunte zat theih nadingun Pasian na Kha Siangtho mah in ah, a pu a pite, a makaite tungtawnin off day te ngah theih nading ahi zongin, Topa Pasian Sani nipite tawlngakna ngah nadingin ah Pasian nangmah in ah na tate hong makaihsak ta in. Pasian nang na khempeuh na thei a, na khempeuh a piangsak pa le na hih zawh loh khat beek om lo ahih lam phawkin na khut sungah apin thu kong ngetsak uh hi. Pasian, off day ngah in tawlngakna a ngah hangin nangmah hong lunggulh zo lo a, biakinn hong zuan zo lote zong tuni in ah na Kha Siangtho lamlahna na tate tungah nong piaksak dingin thu kong ngen uh hi. A khaktan dawimangpa i vangliatna khempeuh tuni in ah Jesu nangmah vangliatna tawh ka nilkhia uh a, nangmah Topa Pasian amaute lampi ahihna hong phawksak inla, nangmah biakinnpi sungah, aw Topa, nangmah min phat theih dingin ah Kha Siangtho in ah amaute hong makaihsak ngiat ta in. Topa Pasian, pumpi dam lo a hong pai zo lote om khak zenzen leh zong tuni in ah Topa, amaute damna hatnate hong piaksak in ci-in na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Nangmah hehpihna hangin Topa, sangte nuamtakin zo a, tun zong Sabbath School te pawlkhat kipan ahih manin sangkahte khempeuh zong nangmah na ompih inla, aw Topa, nangmah ompihna ngah ngiat in gualzawh matutna a ngah dong Kha Siangtho na ompih ta in. Tua mah bangin tu laitakin ah Topa ZBCA gam sungah, aw dam lo Topa Pasian, tuikia om, aw na tapa hangin ah dahna kahna a thuakte, innkuanpihte tawh kibangin ah, aw Pasian, nangmah Kha Siangtho hehnepna, aw na piaksak in ci-in thu kong ngetsak uh hi. Aw tua mah bangin mailam kalsuan nading khempeuh ah Pasian hih bang dahna kahna thute a tuah nawn loh nadingin Pasian nangmah mah in ah na tate hong makaihsak inla, ZBCA gam sungah om omna kalsuannate nangmah na cing na kemin thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin Topa, nangmah min tawh khualzin gamvak khempeuhte zong Pasian nangmah na ompih ngiat inla, nangmah min tawh a siksikna ah na minthanna kilangsak ngiat inla, aw Pasian nangmah hoihnate teci pang ngiat dingin thupha hong piaksak ta in. ZBCA gam Topa Pasian nangmah thupha nong pia a, sawt loin zong kum 10 cinna Jubilee te zang thei ding ka manan ka nuam uh hi. Tua hun a ding Topa, pawlpi tuamtuam panin a pai nading khempeuhte zong, aw nangman thupha hong piaksak inla, tua lai-ah sep ding bawl ding nangmah minphatna ka neih nading uh ni thum sung Topa ka gelna khempeuh zong nangman thupha hong piaksak a, oi hih ZBCA kum 10 cinna hangin nangmah minthanna kilang henla, Topa nangmah kiphat ngiat dingin tuni-in ah na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Hawmna gelna khempeuh nangmah minthanna ding hong hisak ngiat ta in. Aw tua mah bangin tu laitakin Topa Tulsa lamah zin a, aw Topa Pasian a pai pawlpi mite ahi zongin Topa a zin khempeuhte zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangmah in ah amaute na ompih inla, cidam takin ah hong inn hong tut dong Pasian nangmah in ah hong kha inla hong kalsuanpih ngiat dingin na khut sungah kong ap uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin Topa Khaitawngte nupa zong Topa hong tung ding kal sungah ni li ni ciangin ah Topa hih panin ah zin ding a om ding uh ngaihsutna uh Tennessee, Nashville ah Topa paisuk ta ding uh ahih manin, Topa mawtaw hawlsuk ding Khaitawng mahmah ahi zongin, a pu ka pu ahi zongin Topa nangman na ompih inla, lampi tawntungah Topa nangman na kithuahpih inla, mawtaw kisiat theihnate a kipanin, kim le pam pan nong kaisak theihnate ahi zongin, thusia lasia bangmah om het lo-in ah cidam takin ah a lunggulh mah bangin ah Nashville a tun dong nangman na kalsuanpih dingin ah na khut sungah ap ung. Tua mah bangin Topa vanleng tawh pai ding na tanu ahi zongin Topa nangman ah na cing na kem inla, na kalsuanpih ngiat in. Topa a tuntunna ah nangmah hoihnate teci pangin, Topa Pasian nangmah hoihnate mu ngiatin nangmah tungah lungdam kohna hong nei theih nadingin Topa a innkuan un ah nangman thupha hong piaksak inla, a om omna uh ah Topa nangmah sungah lungdamin kipakin nangmah sungah nuam a sa na tate ahih nadingin hong thu kong ngetsak uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Ka Pasian, nangmah hehpihna hangin BWA panin ah Topa khawmpi bawlnate a pai nading vaite ahi zongin, Arizona ka zin nadingte ahi zongin, aw Topa Sunday School camp bawl nadingte, Arizona Topa leadership training ka piak nadingte a kipan, aw tu khat sunga sep ding bawl ding ka gelna khempeuhte zong nangman thupha hong piaksak inla, ka hih ka tatna khempeuh Pasian nangmah minthanna kilat nadingin Topa nangman hong makaih in ci-in na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Ka Pasian, nong in nong hehpihnate hangin Topa Pasian, na sisan na phutsa ZACC pawlpi thupha nong pia tuni ciang nong kalsuanpih ka nuam uh a, ka maingat lai uh kalsuan nading khempeuhte zong Kha Siangtho Pasian mah in ah hong makaih inla hong kalsuanpih ta in. Aw Topa, inntek pawlpite itna le Topa deihsakna tak tawh biakinnte nong zatsaknate lungdam kong ko uh a, Pasian amau a maingat uh kalsuan nading sep ding bawl ding khempeuhte zong nangman na ompih ngiat ta in. Tua mah bangin ZACC pawlpi zong nangman thupha hong pia a, aw Pasian nangmah adingin kum lang ka neih lai uh kalsuan nading khempeuhte zong, gel ding ngaihsut nading khempeuhte zong Kha Siangtho mah in ah ompih a, ka hih ka tatna uh ka sep ka bawlna khempeuh Pasian nangmah minthanna ahih ngiat nadingin tuni-in ah na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Pasian nangmah in ah hong makaihsak ngiat ta in. Tua mah bangin Topa Pasian, inn lamah ka nusiat uh, aw ka u ka nau ka sanggam, aw ka nu ka pate uh a kipanin ka mipihte uh le a gam mipihte adingin a thu kong ngetsak uh hi. A diakdiakin Kawlgam tu laitakin, Aw, galkap gitlote gitlohna hangin Kawlgam ki-ukna kisia in om ahi a, a sawt lo in ah kumpi thak, kumpi hoih, kumpi pha nong piak ding Pasian na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Pasian nangmah in ah na tate, aw, hong ompih ngiat inla, hih hun sia sungah nek ding dawn ding, silh ding ten ding, om nading khawl nading nei lo mi tampi takte zong Pasian nangmah in ah na na hehpih in, na hoihna tawh na tate nisimin hong tuamsak ta in. Aw Topa Pasian, gampi thumna panin ah nangmah hehpihna a ngakte khempeuh zong Pasian nangmah in ah a lampite hong honsak inla, amaute lunggulhna le ngaihsutna sangin a hoih pen dingin Pasian nangmah lamlahna hong ngahsak ngiat ta in. Nuam ung ei, lungdam ung ei Topa, nangmah hehpihna hangin. Aw Topa Pasian, tuni nangmah biakpiaknate hih hun ciang nong kalsuanpih ka nuam uh hi. Den ciangin ah ka zak ding uh na kammalte hangin zong lungdam ung. Pasian nong hopihna kammalte mimal kimin za henla, aw Pasian nangmah hoihna muhin nangmah tungah lungdam hong ko thei dingin Kha Siangtho in hong makaihsak ta in. Topa Jesu min suangin thute ngenin na khut ah thakin ki-ap ung Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh, la khat sa photphot leng ut ve hang aw. I vekin ah dinsa in ah maw, la makaite in ah hong makaih henla, mipi in ah Topa min phatna i vekin ah dinsa in ah nei khawm ziahziah phot dih ni. Ngah mahmah ni ei tua la pen. I vekin ah puaksak giapgiap ni maw. Van le lei piangsak Pasian, ni le kha piangsak Pasian, a naltana hong bawl ka Pasian. Nitang le khuatui hong pia tum ciangin an hong laksak na vangliatna kong phat hi ka Pasian. Topa aw, ka lungdam hi, nisim nong lungdamsak hi, ka nin laite na min ka phat den hi. Tum I la bel ka lungdam hi ci ven, i lungdam takpi mah hiam maw? Lungdam ding in lamen hang bang hiam cih leh hong lungdamsak Topa hang hi a. Tuni-in ah na gam hong piang ta hen, tukum ai dingin ah 15 veina topic maw, a na khatna pai tawh gen ni ci leng. Na gam cih ciangin ah midang gam hi lo in ah Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah a kigen Pasian gam ahi a, Mate lian 6 neu 10na hi a. Tukal sung pen Sawltak a lian 5 sung i simna dungzui in ah Sawltak a lian 5 a neu 29na bulphuh in ah gen ding hi hang cih pulak nuam hang ei. A thulu dingin ah Pasian thu cih in ah buling in ah Mate lian 6 neu 10na sungah en le hang, na ukna hun hong tung henla, vantung bangin leitungah na deih bangin kigamta hen. Thy kingdom come, a cih pen hi pah mah tawh. Thy will be done on earth as it is in heaven, ci-in ah. Vantungah nang deih bangin a kibawl mah bangin, a kisem mah bangin leitungah zong kisem ta hen cih pen Pasian gam hong pian nading thu hi. Tua pen kua thu tawh hong pai ding hiam cih leh, nang thy kingdom cih pen na gam ahih mah banah nang thu hi zen ahi ve. Pasian thu tawh, Pasian deih bangin ah a kiphut ding gam hi cih pen tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua manin ah Mate lian, Mate lo in ah, Sawltak lian 5 neu 29na ah i vekin a simkhawm dih ni. Khat, nih, thum. Ahi zongin Peter le sawltak dangte in mite thu sangin Pasian thu ka mang zaw ding uh hi. Tua Pasian gam sungah maw, Pasian thu lo a dang thu tawh kikalsuan lo hi cih pen hi ah Peter le Johan te in ah, sawltakte in ah teci na na pang uh hi. Tua manin ah Pasian thu ka mang ding uh hi ci. Mite thu mang lo ding cihna hi pah lel. Tua manin ah leitungah thu nam nih bek om a, mite thu le Pasian thu hi a. Tuni-in ah Pasian thu Peter le Johan ten mang uh ahih manin ah amau sungah Pasian ukna hong tung a, Pasian gam piang hi. Tua mah bangin ah tuni-in ah zong mite thu sangin Pasian thu i man leh Pasian gam i sungah hong piang taktak ding a, i innkuan sungah hong piang taktak ding a, i pawlpi sungah hong piang taktak ding hi cih pen tuni-in ah a gen nuam hi hang. Hih mite thu sangin Pasian thu ka mang zaw ding uh hi cih pen Sawltak a lian 4 sungah zong khat om. Na khawl lo. Hiah, Sawltak a lian 4 sungah khat na na om in ah, a lian 4 a neu 19 le 20na na en le uh cin. Simkhawm dih ni ei, bang hangin ah amau ci hiam cih pen theih nuam hang ei maw. Khat, nih, thum. Ahi zongin Peter le Johan in note thu man zaw ding le Pasian thu man zaw ding, Pasian muhna pan koi pen man zaw ding cih thu nomau mah in zong ngaihsun ciat un. Siampite, laitheite, Sadducee-te in ah Peter le Johan man uh ahi ve, thu sit uh ahi ve. Bang hang hiam cih leh Sawltak a lian 4 sungah i et tak ciangin ah biakinn kongpi ah khutdawh ngenpa damsak ahih ciangin bang kua thu tawh hih na uh hiam cih tak ciangin ah, singlamteh tungah na khai uh Jesu vangliatna tawh ka damsak uh hi a cih ciangin na kheh lua mahmah ahih manin ah, tua Jesu thu cih peuhmah gen nawn kha kei uh, gen kha nawn kei un. Tua manin ah hih Jesu min tawh thu koimah hilh nawn ken ci-in ah thu a piak khit ciangin, hiah Peter in Kha Siangtho tawh kidim a, tua lai-ah a na dawn kikna hi ve. Tua manin ah note thu a cih pen den ah Sawltak lian 5 sungah mite thu i cih pen note thu a cihna hi pah a, Pasian thu bel Pasian thu mah kilamdang lo leh a kibang hi pah lel. Tua manin ah a masa in ah a kigen laitakin ah no thu mang kei nung in ah ko Pasian thu mang nung na ci pah sam lo maw taw, na tawng pah lualua sam lo in ah amau no zong ngaihsun leu cin maw, no thu ngai man zo ding le Pasian thu man zo ding, Pasian muhna pan koi man zo ding hiam ci no mahmah in zong ngaihsun in cin ah a question pen amau ngaihsunsak kik zaw hi ve. Tua ciangin ah Sawltak a lian 5 ciangah zong Peter le sawltakte matna thuak leuleu in, den a i simna sungah thu kipia leuleu, tua Jesu thu tawh na sem nawn kei un ci-in ah khaktanna om tak ciangin ah, den a i sim mihingte thu sangin Pasian thu ka mang zaw ding uh hi ci-in ah khauhtakin ah a na genna hi cih pen hiah gen nuam hi ing ei. Tua ahih manin ah Pasian thu le mihingte thu, hih lai-ah thu nih om a, Pasian thu a mang lo a, mihing thu a mang. Sawltak a lian 5 a neu 3-na om pah. Pasian thu a man loh tak ciangin ah kua thu mang hiam cih tak ciangin ah Satan thu a mang na hi gige ahi ve. Tua manin ah lampi nih bek om a, Pasian lampi na tot kei leh Satan lampi hi tawntung hi cih pen hih lai-ah a gen nuam hi hang. Ok, Sawltak lian 5 a neu 3-na simkhawm leuleu ni leh, khat, nih, thum. Peter in, Ananias aw, bang hangin Satan thu in gamta a, na lo zuak man sumte pawlkhat kem simin Kha Siangtho khem na hi hiam? Sawltak a lian 4 a neu 40 kim khawngah en le hang, Barnabas a kici pa in ah a lo zuak in ah a sum khempeuh sawltakte kiangah hong paipih in ap ci ve. Hih hun sungah pawlpi cih om nai hi lo. Pawlpi cih a kiphut nai lo. Ahi hangin ah thu um mi teng kikaikhawm in sawltakte makaihna tawh gamta khawm, kalsuan khawm, Peter le Johan-te nungzui teng ci ni, Pasian in thupha pia deuh ahih manin Pasian vangliatna amaute tungtawn in ah kimuh tak ciang mi tampi takte in ah Peter thugen pen up citak a um. Peter pen tua laitakah a madawk zaw deuh ci ni maw, a sawltak dangte niam zaw hi, neu zaw hi cihna hi loin, ahi hangin ah amah pen Pasian min tawh a kalsuannate ah speaker dan in ah a om tak ciangin ah Peter pen hong dawk zaw deuh cihna hi in ah, Sawltak sung sin toto le hang mai-ah a dangdangte zong Pasian in a na zatna om veve hi cih pen mu nuam, mu ding hi hang. Hih lai-ah Peter le Johan pen nasia takin ah Pasian in hong zat tak ciangin ah amau pen vangliatna hong neih tak ciangin mite in zong um in ah, tua ci ni cih zong amau gen hi tuan lo napi in ah, tua a kikhel mi khempeuh in ah ka laisai ci-in ah, Peter le Johan in ah tua ci ni ci-a a gen na hi lo ve, Lai Siangtho ah om lo ahih manin ah gen lo hi ding ve. Ahi hangin ah tua Barnabas a ci pa in ah a lo zuak in ah ka laisai, ei unau khat sanggam ka hi hang ei, kei neih pen ei neih hi pah lel. Tua ahih manin ah kei aituam neih cih om tuan lo ding in ah, hih teng i zangkhawm ding hi ci-in ah a gen tak ciangin ah, a nungzui tua laitakah 5000 kim mah a pha teng in ah ka laisai, hih thu hoih peuhmah ei. Tua ahih manin ah i vekin ah ci-in ah amau teng thukim in ah neihsa pen i neih bangbang zuak ding, a tawm a tam ci lo kawmkhawm ding ci-in ah thukimna khat nei uh hi ding hi. Tua ahih manin ah tua lai-ah a neihsate uh zuak ngeingai in ah hong paipih. Tua sungah hih Ananias le a zi Safira a ci nupate zong a kihel uh hi a, amau a lo zuak in ah, ahi hang a nupa uh a thu kikum in ah pawlkhat kem simin pawlkhat hong paipih hi ci. Tua manin ah hih lai-ah Peter in zong a thei peuhmah lo ahi ve, a taktak in ah. Ahi hang a Kha Siangtho in ah a ompih tak ciangin ah Peter theisak in, Peter in tua ahih manin Ananias sam in ah, Ananias, na lo zuak man sum hih teng ahi mah hiam ci-in ah a dot tak ciangin ah, hi mah hi a cih tak ciangin ah Peter in ah Satan thu in ah gamta a, na lo zuak man sumte pawlkhat kem simin Kha Siangtho khem na hiam ci-in ah hih lai-ah na na dong pah lian hi. Tua ahih manin ah Ananias le Safira te in bang ngaihsun uh hiam bel thei khang hi. Ngaihsutna tampi om thei in cin, mimal kim in zong ngaihsun thei in cin, amau i lungkimna bel i neih bangbang zuak dingin ah paipih ding a ci hi a. Ahi hang amau pawlkhat selsim ahih manin ah thuman lo a gamta ahih manin Pasian in ah Peter na na theisak in ah, tua lai-ah Peter in ah na na tai, na na sit pah. A zenzen in ah, Ananias bang a lungsim kikhel henla, Peter in dong dingin ah, hih teng mah hiam ci, aw, kei maw ci-in ah gen dingin ah, hih teng bek hi kei, pawlkhat bel selsim ung ci henla, thum henla hi le bel mawhmaina ngah ding a um kai ve. Ahi hang a nupa uh a kithukim, a nupa kilungtuak khawng khat in zo lo cih dan khat a, lawm, kua khat khat bek hong dot leh maw, a vek hiam cih leh, he, ci ding hi hang ei, cih pen amau thukimsa om ahih manin ah, tua laitakah a zi om lo manin ah, a zi om lo hangin ah, a zi tungah thumanna tawh amau nih kigensa ahih ciangah, hih mah hi ci-in ah a na gen tak ciangin, amau nih thukimna pen mihingte thu hong suak ahih manin Pasian thu tawh hong kilehngat hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Tua manin ah amau nupa kithukimna hangin ah Pasian maipha ngah lo zaw in, hih lai-ah en suak leng bang ci hiam cih leh, tua lo na zuak ma-in nangmah a hi a, na zuak khit ciangin a sum zong nangmah a ahi hi. Peter in ah sianpiah maw? Tua ciangin ah, tua hi napi bang hangin tua bangin gamtat ding ngaihsun peuhmah na hi hiam? Mite a khem hi loin Pasian a khem na hi hi, a ci hi. Dena kua khem ci ai ta? A neu thumna, Kha Siangtho khem ci. Hih lai-ah Pasian ci. A kilamdan nai thei na. Dena pen Kha Siangtho khem hi ci. Bang hang ci ta ciang tua hun laitak sawltakte pen Kha Siangtho tawh kimakaih hun, Topa Jesu in a kamciamsa om mah bangin ah, vanah a kilak loh toh tak ciangin ah Jerusalem ah na ngak un la, Kha Siangtho na na sang un ci-in ah, tua a kipanin tu hun ciang dong le Topa Jesu hong pai kik matan dong pen Kha Siangtho hun i cih cih pen tua hi ve. Tua manin a masa Kha Siangtho a khem na hi uh cih pen, tu laitaka Pasian min tawh pawlpite hong makaih, thu um mite lam hong lak pen Kha Siangtho Pasian hi a, tua pen a lamdang hi tuan loin, hiah a nihna a gen mah bangin ah Pasian mah hi a, Pasian i Kha ahi hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Tua manin ah Pasian Kha Siangtho a lamdangpi hi tuan lo, ahi hangin ah hun Pasian in ah a sehna dungzui in ah tu laitak pen Kha Siangtho Pasian in hong makaih hun, lam hong lak hun ahi a, mu thei lo a, khut a lawn theih hi lo a, ahi zongin ah tua Kha Siangtho Pasian in eite tawh omkhawm ahihna, tua in bang gen hiam cih leh, Jesu hong hilh teng khempeuh hong remind kik a, tua tua hi ve aw Jesu in ci-in ah, Jesu hong gen teng mah hi a, Jesu in bang gen hiam cih leh, kamsangte le thuhilh Moses tungtawnin ah Pasian in a genna khempeuh, Lai Siangtho Lui sungah khempeuh Topa Jesu tungtawnin ah hong kicing a, tua teng Topa Jesu in hong sem a, tua manin ah Pa Pasian ahi zongin, Tapa Pasian ahi zongin, Kha Siangtho Pasian ahi zongin, a sep uh Lai Siangtho Lui pek pan a kipanin ah tuni ciang dong a sep uh a kibang hi a, tua manin ah hih lai-ah Kha Siangtho a khem na hi uh hi, tu-in ah Pasian a khem na hi ci-in ah na gen hi. Tua manin ute naute, tuni-in ah hih Safira le Ananias te tungtawnin bang hong phawksak nuam ka hiam cih tak ciangin ah, tuni-in ah pawlpi sungah na i sepkhop tak ciangin mite adingah a sem hi lo-in ah Pasian adingah a sem hi hang, Kha Siangtho Pasian tawh a semkhawm hi hang cih pen tuni-in ah hong phawksak nuam ka hi. Tua manin ah mite muh ah sep ding hi zaw loin, mite deih bangah sep ding hi zaw loin ah Pasian deih bangah i sep ding ahih lam tuni-in ah hong phawksak nuam ka hi. Tua manin ah hih lai-ah kuana tung ta in ah, dena guk pan sim susu leng, tua thu a gen khit tak ciangin ah Ananias pen tua laitakah si pah in, tuk hi. Tua ciangin ah khangnote sam in ah, khangnote in ah va vui uh hi ci. Tua ciangin ah a neu 9na ah, 9na tun ma a, a zi zong tua khit ciang nai 3 khawng ciangah hong pai in ah, hong pai tak ciang Ananias in sam. Safira hong pai dih o. Tua lai pen i sumdalte dan a om lo ding ahi ve. Sumdal om nai lo. En dangka tang i cihcihte pawl hi ding ahi ve. Tua ahih manin ah dangka tang pen amau i piak bangbang lian ah tua zabuai tungah kikuih in tua pen kihen liklek sa om ahih ciangah, Safira hong pai dih o hiah. Na pasal tawh na lo zuak man uh sum hih teng pen a man mah, hih teng mah hiam ci-in ah a dot tak ciangin ah, hih mah hi, tua teng mah hi ci-in ah a gen tak ciangin ah, tua ciangin ah Peter in ah tua nu kiangah a neu 9na ah, bang dingin na nupa un Topa Kha Siangtho ze-et dingin thukim khawm na hi uh hiam ci-in ah na na dawng kik hi. In zanin khangno hun ah i zongin huah, nupite tawh, nupi tamzaw hi cia, nupite tawh thungetna, sun thungetna zong. Tua ciangin ah ni nga ni Bethel Home Cell ah zong gen ing in ah, hih lai-ah Safira le Ananias ten a ngaihsutna uh tampi tak om kha thei ding. Kei cih ciang amau pen sum themkhat nei pian uh ahih cianga, in a pawlpi sungah lah a kihel loh ding lah hi thei sam lo. Lawmte tamzaw in a thukim tai cianga tua pen hi sam kei ve aw, a ci-in ah a kihel uh hi ding a um kai ve. Tua manin ah Lai Siangtho ah Topa Jesu thuhilhna i ngaih ngaih tak ciangin ah sumhaute pen vantung gam tun ding haksa mahmah hi. Tua manin ah phimbil banga kala-uh thun le baih zaw ding hi a cih pen piang thei lo ding a cihna hi zen ahi ve. Sum ngaihsun luatte maw. Tua manin ah hih lai-ah a tomin a gen ni ci leng, Ananias le Safira pen a sum tungah a lungsim khempeuh om ahih mana, ka lo hi zawhzawh piak ding lawmlawm laizang, kei thalawh sa hi lo maw a ci zong pawlkhat om thei ding ahi ve. Bang mite le lawmten ci ei cianga i piak lo a hong kilawm sam lo ding ven, a zi in cih tak ciang. Tua le a lang bek pen hi ci a, a kithukim uh hi zen ahi ve. Tua ciangin a lang khen in ah a lang pen selsim uh a, zana ka genna bel, a makaite Peter-te khawng phiau phuau ko, amau sum le pai dong zong ngei lo, nga bengbeng hi le in sum le pai dong thei khol lo in ah, hih dan sipuai khawng dong thei lo te in ah sum khawng mau beisak khin teh, tua zahzah ap kei ni cih khawng dong ngaihsun zong hi thei mai tak maw. Tua bel kei i ngaihsut tomna. A bang ci ta ciangin ah sipuai a sem ngei te in ah sum vai pen a na set lo mahmah hi cianga. Tua manin ah a yang a Kha Siangtho deihna ahih kei leh Pasian thu tena hong tunna man zo ding sanga mihing ngaihsutna hi, amau nupa ngaihsutna tawh a kalsuan uh ciangin ah a pasal si, tua ciangin ah hiah a zi zong pai leuleu. Thuman lua kisa a pasal sihpih ngam hi zen ahi ve. En tua lai-ah en in na pasal a vuite kongkhak gei mahmah om uh a, nang zong hong puakhia ding uh hi cih khit tak ciangin ah tua lai-ah si in tuksuk pah hi ci. Tua thu a zak tak ciangin ah mi khempeuh lau ci tak a lau. Tua laitak lian a bel lau mai dih ve. Tua i gen bek nangawn i khuasik mul tho mah tawh i ci hi kei liang ahi ve. Pasian in mite it a bangci a cih nop kei a om ahi ve. Ahi hang Pasian in amah thuman ding a deihna lahna hi a. Tua manin ah Pasian thu a mangte Pasian in vangliatna tawh na kidimsak a, Pasian thu a mang lo a mihing thu bangin ah a kalsuante Pasian in ah tua lai panin ah, note pen ka gam a dingin ah, ka gam sungah ten dingin ah kilawm kei ci a, a sisak na hi gige ve. Vantung gam tung ding tung lo ding bel ei buaipih ding hi kei in ah, Pasian in amau a na na sit in cin. Bang ci ta ciangin ah Lai Siangtho Paul i laikhakte pawlkhat ah i et tak ciangin ah pawlkhatte thumang lo a omte Satan khut sungah ap vet un ci-in ah gen a, tua pen bang ci leh leitung pan hemkhiat ding a cih a gennopna na hi gige a. Ahi hang Pasian a upna le amau kizopna pen bel vantung gam tun thei ding tun thei lo ding pen Pasian le amau kikal hi ding hi cih zong gen nuam hang ei maw. Tua manin ah hih lai-ah Pasian thu mang lo a mite thumang Ananias le Safira te nupa a masa penpen in hong gen a, tua in mi khempeuh linglongsak in, mi tampi takin Peter gente, sep le bawlte, a vaihawmnate, nungzuite i hawmna te hoihsa mahmah. Ahi hang pawlpih ngam lo ci ahi ve. A neu hiah at keng in ah, 13na en leng, midangte in thupi sa mahmah in, hoihsa mahmah uh a, ahi zongin amaute in pawlpi taktak ngam lo uh hi. Pawlpi sepna bawlna khat peuhpeuh ah hoih mah ei ci napi in ah, lungsim pumpi tawh i kihel kei leh tuate tawh a kibang hi pah lel. En tu hun a om pan hi lo in ah, hua hun lai pek ah zong om hi cih pen i theih ding a gen hi hang hi maw. Tua manin ah makaite in ah pawlpi vai tawh in ah sep ding bawl dingte kigen tak ciangin ah hoih mah hi i cih nak ah leh, hoih i sak leh sep pah ding, hoih i sak kei leh zong okay, hoih sa keng, sep loh ding hi thei mah. A iang ah pawlpi vaihawmna, sepna, makaite sepna ahih nak leh hoih sak ah leh, hoih sa mai ngei ci a sem a, Topa minthan nadingin ah khut kilenna mah pangkhop ding thupi mahmah hi cih zong hih lai-ah hong phawksak nuam ing. Tua manin ah Pasian thu sangin mihing thu man tak ciangin leitung mahmah ah zong hamphatna om lo hi cih pen hih lai-ah kimu thei a. Tua ciangin ah dena sawltakte Johan le Peter, note thu man zo ding sangin ah Pasian thu ka mang zo ding hi cih pen Sawltak a lian 4 lai pek a na gensa hi cih pen kimu thei hi. 20na i et toto ciangin ah bang gen hiam cih leh, tua ahih manin kote in ka muhsa uh le ka zaksa uh thute gen loin ka om thei kei ding uh hi ci-in a dawng uh hi. Sadducees-te, siampite, amau kipawlkhawm in ah Peter le Johan le a nungzuite sawltak teng in ah na lamdang ding a bawl tak ciangin haza hi ve amau. Haza ahih manin ah hih mah a man khin ahi ve, thawng sungah khia uh in ah, ei, hih Jesu min tawh gen ken a cih teitei tak ciangin ah amaute Kha Siangtho tawh kidim ahih manin ah, dena a gen mah bangin ah Pasian thu ka mang zaw ding uh hi cih bek tham lo in ah, tua thumanna hangin ah bang hi uh hiam cih leh, thu phuak tawm a, la phuak tawm a a gen hi lo in ah, ka muhsa uh le ka zaksa uh thute gen loin ka om thei kei ding uh hi ci ngiat ahi ve. Tua manin ah Kha Siangtho makaihna tawh, Kha Siangtho lamlahna tawh Pasian na a semte in ah a zaksa uh, a theihsa uh, a muhsa uh thute teci a pang ahihna hih lai-ah teltakin ah sawltakte tungtawnin ah kimu thei hi. Tua bangin ah teci pan uh ciang bang hi a, a khiatna, a result. Pasian thu a man tak ciangin ah mite thu a mang lo hong suak ahih manin hih lai-ah a neu 18na ah, tua ahih manin sawltakte manin thawng sungah a khum uh hi, hi zen ahi ve. Tua ahih manin ah result bel leitung muhna hoih khol lo ding ahi ve. Pasian thu na man leh bel leitungah bel supna om ding. Nipi ni kuan lote, tua kuante i cihna hi lo maw? In nipi, off day, hih holiday pay pen bel bangin ah 1.5 in ah a kipia cih khawng. Nidang Singapore ka zin lai zong tua dan mah e. Pawlkhat in bang gen hiam cih leh, sia, tua hi leh maw, Sani Nipi ni kuan ding in ah tua ka ngah zahzah Pasian a ding a sem leng e. Hoih na sa hiam? Aman bel double pi ngah ding ahih ciangin tua hi leh pen nidang a 100 a ngah leh 200 ngah ding, tua teng pen Pasian kiangah pia ding ci leh. Na piak ngam taktak leh hoih hi, hi phot ahi ve. A yang na Pasian kalh pen tua hi lo hi, hi photphot. Pasian in ah Nipi ni ah va kuan inla, a zah nih, a zah thum na ngah zahzah hong pai pen la, Pasian gam a ding sem in ci Lai Siangtho sungah khat tapa zong om lo ding. Ahi zongin ah Topa biakpiak ni ding pen Topa biakpiak ni ding hi a, siangtho taka i zat ding cih pen a thupi ahihna. Tua manin ah tua bangin ah a om tak ciangin ah nungzuite, sawltakte hamphatna tam ngah het lo bek tham lo a, matna thuak thawng sungah khum ding. Khum ding hi lo, khum uh hi, hi ta hi ve, khum ta. Thawng sungah khum ciang bek hi leh zong pharawm lai ven cin, bang hong piang lai hiam cih tak ciangin ah, na khawl lo. Hiah uliante in a thu a zak uh ciangin heh mahmah uh ahih manin sawltakte thah dingin a ngaihsun uh hi. Thah ding ciang dong pen, teidan piak ding ciang dong a ngaihsun to ta uh cih hi mawk ahi ve. Tua manin ah Pasian a dingin ah na i sep tak ciangin ah leitungah bel hamphatna sawltakte bangin ah tampi ngah het lo hih lai-ah kimu thei hi. Thawngkia, tua banah mang tuan lo tete ahih manin ah a tawpna thah ding ciang dong ah ngaihsun hi. Tua thu piantheihna pen bang hiam cih tak ciangin ah, dena thong sungah a khum tak ciangin ah, amau teng pen thong sungah pai, thong sungah kikuih, kitawm gawp sam lo. Ka laisai ko bang dingah hong man lai zang cia zong kitawm lo. Pasian tungah zong, Topa, nang min tawh kalsuan ka hih ciangin ah ka laisai ci-in ah, ka tha uh dai, sem nawn kei nung e, ci zong hi peuhmah lo. Pasian nang a ding a kisem zuzen a, hih banga tuahsiatna nong piak mahmah zong na ci tuan lo in ah, aw, bang hi mawk ding hiam ci-in ah a lungngaih uh tak ciangin ah, Pasian in tua zan in ah, ahi zongin tua zanin Topa vantungmi khat in thong kongkhakte hong a, sawltakte a paikhiatpih khit ciangin amaute kiangah ci. Hiah vantungmi in ah paikhiatpihna hih lai-ah kimu thei hi. Tua man ute naute, tuni-in ah sawltakte a thuak bangin i thuak a leh, sawltakte Pasian in ompih mah bangin ah, a vantungmi in ah eite ompih ding a, suahtak nading lampi honsak ding hi. Hih a lamdang mahmah pen maw, amau suakta in koi ah pai hiam cih leh, sim gen phot lai ni hi a, en suak le hang. Vantungmi in ah bang sawl hiam cih leh, biakinn ah pai unla, hih nuntak thakna thu mite kiangah va gen un, ci-in ah a vaikhak hi ci ngiat ahi ve. Tua manin ah suahtakna i ngah khit ciangin ah, ka laisai kei suakta ta ing e ci-in ah ut bangah pheng len mang ding hi peuhmah lo in ah, hih lai-ah biakinn ah pai ding vantungmi in ah na na gen hi. Bang hangah biakinn ah paisak hi dia? Biakinn ah Pasian thu kihilh a, Pasian la kisa a, Pasian min tawh kigamta a, kikalsuanna, sepna bawlnate ahih manin ah, tua lai-ah teci pan ding Pasian in deih ahihna. Tua manin ah, na gam hong piang ta hen ci-in ah Topa Jesuh in ah thungetna hong hilh tak ciangin ah, tua gam sungah bang hih ding hiam cih leh, Pasian hoihna teci pang ding. Hih lai-ah a muh thak uh nuntakna thak, nuntakna thak cih ciang tu-in ah i neih pen nuntakna lui hi a, leitungah nuntakna lui hi a. Ahi zongin ah Jesu Khazih tungtawnin nuntak tawntungna Pasian kiangah sih nawn loh nadingah hong piakna nuntakna thak i ngahna, lungdamna teci pan ding Pasian in ah hong paisak hi. Biakinn ah hong paisak tektek hi. Tua manin ah biakinn ah i thupi, i mipi, i sapite mai-ah teci pang ni hang a, tua khit ciangin ah a thei lote mai-ah zong teci pan ding. Hiah Pasian vantungmi in ah sawltakte a sawl ciangin amau zong pai pah in ah, tua bangin ah i pen den ah i simsa in ah, tua bangin ah a pai uh tak ciangin ah biakinn ah thu hilhhilh. Ahi zongin zingsang khuavak ta ahih ciangin ah, tua den ah i gen siampite le Sadusi-te in ah amau beh teng, a mipih teng kaikhawm in ah, makai teng kaikhawm in ah, hih sawltakte thu khen ni ci-in ah, palikte sawl in ah, ke tun thawngah va pai inla, tua i mat mi teng hong paipih o ci-a a sawl tak ciang palikte va pai. Thawng kongkhak a cingte in zong cing, palikte hong tun tak ciang, kei, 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 na kong uh hong uh, hiah zani a i matte tun ah thu sit ding ci-in ah tawh hongsak in ah, tawh a hon uh ciangin ah a sungah a pai uh leh kuamah na om nawn lo mawk. Ka laisai a bangci thu hi a, ken hoihtak mah zan thapai a cing hi veng. A bangci thu hiam? Lamdang sa in ah, tua palikte zong lehtai kik in ah, tua Sadusi-te siampite mai-ah, a bangci thu hiam? A thawngcingte zong hoihtakin cing a, a tawh zong limtakin kikal hi. Ahi hangin ah ko ka tun uh tak ciangin ah tawh hong hon a, a sung ka hon uh leh hih nungzuite khat zong om nawn lo hi, ci zen ahi ve. Tua manin ah Pasian nasepna pen mihingte in khaktan zo lo hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Tua manin ah Pasian in suahtaksakna, leitung nuntakna haksatna panin ah hong suahtaksak nading Pasian in a thei lua hi. Natna satna pan i dam nading Topan thei lua hi. Sih theih man theih nading panin Topan hong suaktasak thei lua hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Mihingte ngaihsutna tawh ban kenteh, khaktan mah unteh amau, tawh tawh kikalh mah inteh, tawh hon lo in ah pusuak theih loh ding zah dongin ah koih kha ding hi. Ahi zongin ah Topan suaktasakna le suakta thei ahih lam hih lai-ah kimu thei a. Tua tak ciangin ah amau a om laitakin ah tua biakinn pana thungai khat in ah a muh tak ciangin ah, ka lai hihte zani a lawmte matte hi lo maw, bang dingah hih teng a om thei hiam ci-in ah lamdang sa in ah tua siampite kiangah hong taito in ah, a na khat tak ciang tua thu kigen ahih ciangin ah, Ka laisai tua na gengente uh biakinn sungah tun thu gen kei, teci pang kei hi lo maw a cih tak cianga palikte sau leuleu, pai pai pai, tua leh biakinn ah va pai inla tuate va kai o ci. Hi zen ahi ve. Tua ahih maninah ute naute, tuninah Pasian thu tawh i kalsuan tak cianginah leitung lampang pan bel i hamphatna hong tawm kha ding hi. Mite in hong muh leh hong eng kenteh, hong hampha hong sakhol kenteh. Ahi zonginah Pasian min tawh kalsuanna ah na lamdang tampi tak piang hi cih pen mu thei hi hang. Bangzah cianginah lamdang piang hiam cih tak cianginah Peter, Sawltak lian 5 neu 15na simkhawm leuleu ni le, khat, nih, thum. Hih bangin sawltakte nasepna hangin kongzingah cinate hong kipua a, Peter hong pai ciangin a limin cinate a liahkhak leh theih nading deihin a lupna le a lupna phekte uh tawh lam gei-ah a koih uh hi. Cinate pua in lam gei-ah ci hi ve. Na cinat mahmah ciangin a lam gei-ah na pai na. Pai peuhmah lo, 911 sam ahih kei leh emergency pai tawh leh pai hi lo, ER pai hi ve maw. Nang nat mahmah leh. A bang hangah hih tengah Peter pai nading lam gei-ah hong kikoih laizang. Hiah a tungah om mah banah Peter a limin a nawkkhakte dam hi zen ahi ve. Peter sep maw? Bang sem lai, a lim hi ven, a lim cih cianginah tua a liminah sukkhak tak ciangah tua pen Pasian vangliatna i cihcih tua hi zen ahi ve. Peter in zong thei kha kei lai inteh. Hi mawk ahi ve. Tua maninah khat veiveite maw, Pasian nasemte zong ngaihsut huai mahmah inah, en, a ken tua teng ka damsak tua ci dan cih khawng pen cih ding hi dek suai lo hi. Pawlkhat inah, a tua khawng peuh mi mai-ah kisialhna neihna, Pasian minthanna khawng peuh, Pasian vangliatna khawng peuh ei hih khawng kisa kha mawkmawk in tua pen na hi het lo hi. Tua maninah hiah Peter in kisialhna kam khat bek zong a gen kei a, ahi zonginah hih lai-at a ciamteh pa pen nunga Sia Muana in hong gen khin, ken zong khat bek hong gen ngei khin ning inah, Doctor Luke, hih lai-at pa, sawltak lai-at pa pen Luka hi inah, Luka inah a na ciapteh hi inah, tua na lamdang a mute inah a gen pen thupi ahi ve. Tua maninah i gen nop thu inah Pasian thu tawh kalsuan uh tak cianginah amau sep hi lo napi inah Pasian Kha Siangtho inah amaute seppih a, amau i sep theih lohte nangawn na lamdang piang hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Tua maninah tuni-in ah zong tua Kha Siangtho Pasian in Peter te zat mah bangin nang le kei zong tuni-in ah hong zang thei lua hi. Mi tampi takte Pasian min vangliatna tawh cina damsakna tampi tak i zak zong om mah. Tuni ciang dong a sem theih lai. A yang inah a sem ding pa pen Pasian hi a, ei hi zenzen lo inah Pasian in hong sep le bek a kisem ding ahi lam tuni-in ah hong phawksak nuam ing. Tua manin ah Peter pai nading lampi gei tengah cina teng hong paipih inah, tua Peter in pai inah nawk phei in a lim in a sukha teng khempeuh dam hi zian ahi ve. Thu pia cih zong om lo, a khut tawh lawng inah damsak cih zong om tuan lo. In Pasian i vangliatna pen tua dan hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah tua bangin ah thu a pian tak ciangin hiah uliante i cih dena i gen siampite, Sadducees-te, hih siampi makai ah tavuan nei khempeuh pen nak heh mahmah ahih manin ah sawltakte thah ding ciang dong a lungsim sungah om ta hi ve. Tua ahih manin ah ute naute, Pasian thu manga na kalsuan leh leitung lam panin ah hamphatna pen tam het lo ding a, na sih nading ciang dongah hong kibawl ding hi cih pen tuni-in ah a kigen nuam hi hang e. A kichengchau hi lo maw tua pen. A kichengchau hi lo. Thah sawm ci hi ta hi ciangin a gel hi ta hi ve. In, tua hi ciangin ah, hihte tawh a kibang cih liang bek hi kei in ah, kei zong hih America, Washington ah ei na khat lai-a email hong kikhak ngei ve. Email hong kikhak ngei in ah, tuma kum 5, kum 6, kum 7 kim khawng hi inteh. Hih Washington State panin ah na kituah kei a leh nang ahi zongin, na innkuanpihte ahi zongin ah, en, thu kibawl ding ahih manin ah, Ci-in ah email hong kikhak ahi ve, tu dong kem lai kei ve. En, ka cih nopna, hia Peter te thuak cihte khong bel ahi thei lo ding ahi lam phawk kai ve. A kei nangawn bangmah ka hih loh pen bel hong kichingchauh hi mawk ai ciang a, om thei lo ding hi. En nunglam bang zong khat hong pai in ah, tua dan tua dan in ah, thu om hi ven cih khong gen a. Ken bel, aw hi maw ci sak lel in, tua kong gen pan hi in ah, zong gen ding ka sawm khol loh, hong suak vat ai ciang a hong gen kha mawkmawk hi ing in ah. En tua tawh a beisak hi in ah. En tua hi ciang ah Pasian min tawh kalsuannate ah khaktan nading thusia lasia tampi tak om kha ding hi. Ahi hangin ah lau kei un, ute naute. Topa in ah ei sep hi lo in ah amah vangliatna hong lahnopna ahi lam tuni in ah hong phawksak nuam ka hi. Tua ahih manin ah i kalsuanna ah Topa thu i man nak leh Pasian deih bangin i kalsuan nak leh bangmah lunghimawh kol lo hi cih pen hong pulak nuam hi. Tua ahih manin ah tua bangin ah thu a gen laitakin ah i 40na tungsuk ta in ah a tawpna lam hi ta in. Tua ciangin ah amaute a kikaikhopna ah siampi lian pen a sem ngei Gamaliel a cih pen amau sungah uham penpen hi ding hi ve. Tua pa hong dingto in ah ka laisai, lawmte aw, hih thu tawh kisai in ah ken thu khat hong gen ning ci. Amah zong kidong khol lo ding ahi ve. Amah pen sen la khin sawtpi ta hi ciang a maw. In tua laitak a a semte in ah kei thu hi cih dan khat zong om ngel thei ding in ah. Ahi hangin ah tua pa hong dingto in ah sawltak tua a kiman teng khempeuh mun khat ah sengsak phot. A thugen uh zasak nuam lo ai ciang a, mo thugen bang kei, mopi ding bang maw a lang khat. Ai, numei lamte na paikhia phot un, pasal lamte paikhia phot un cih dan khat a. Tua pen bel a sawltakte zasak kei ni ci in ah amau teng bek zak a gen lian in ah, ei, hihte tungah na mawk bawl lai zang kei un ci a, hih Gamaliel in thu gen hi ci. Tuma lam in ah zong hih dan thu piang ngei hi ci a, aman genna maw. Theudas a kici mipa khat hong khang in ah a nungzui mi 400 bang ci ve. Mi 400 ci pen tua lai-ah pasal bekbek kisim ai ve maw. Mi 400 bang ai ting tengteng in, a yang tua pa kithat in ah tua thu bei hi ci. Tua khit ciangin ah Judas a kici mi khat zong hong khang leuleu in ah tua pa zong kithat in a thu bei lian hi. Tua manin ah hih mite bangmah ci kei un. Hiah en le hang bang gen hiam cih leh hih Gamaliel in ah hih ci koih lel un. Mihingte vaihawmna ahih leh amah thu in hong bei lel ding hi. Ahi zongin Pasian kiang pana hong pai thu ahih leh na zozo ngei kei ding uh hi. Pasian tawh a kido na hi ding uh hi ci-in ah a gen ahi ve. A gen tak ciangin a lawmte teng pen khat le khat ki-en guauguau hi-in ah, a huapa pen, Gamaliel pen amau sungah khangham pen le upa pen ahihna le tuate siampi lian pen a sem ngei ahih manin ah, aw ci-in ah lamdang sa. Tua manin hih lai-ah i et tak ciangin ah sawltakte a langpangte ve tua group pen. Ahi hangin ah Pasian in na a sep tak ciangin ah amaute sung nangawn ah thukawng a heina piang hi. Tua manin ah Paunak sungah i et tak ciangin ah Pasian in ompih nak leh maw, i galte nangawn i lawm hong suaksak thei hi a cih pen tua dan ahi ve. Tua manin ah amau pen thah ding ciangin a ngaihsunsa hi napi-in ah a thu hong nem kik a, ka laisai tua hi leh ci-in ah amau hih Gamaliel thu hong mang a, dena i simna ding pen ah en leng. Tua ahih manin uliante in Gamaliel thugen mang uh hi. Sawltakte sam kiguh a, a sat khit uh ciangin Jesu min tawh thu a hilh kik ngei nawn loh nading uh thu a pia hi. Tua khit ciangin sawltakte a khah uh hi. Thah ding pen sat ding ciang tawh a thu khiam cih hi a kimu thei hi. Hih lai-ah Gamaliel dena i gengen sawltakte a bawlsia dingte sung panin zong Pasian in na hong sep leh thu pawhyawm uh a tuamtuam om thei a, Pasian nasepna cih pen a thu um mi teng bek na khat kei ding cih zong hi tuan lo, thu um lo mi lakah zong Pasian in ah na a sem thei ahih lam zong hih lai-ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah dena i genna tungtawn in ah Pasian thu ahih leh na zozo ngei kei ding hi. Hih lai-ah na zozo ngei kei ding hi. Bang hang hiam cih tak ciangin ah Isaiah a lian 22, a neu 22na ah kamsangpa Isaiah in hih bang gen hi. David suan le khakte khutnuai-ah aana neihna tawhtang amah tungah ka pia ding hi. Amah in hongin kuamah in khak zo lo ding hi. Amah in khakin kuamah in hong zo lo ding hi. Hih pen Isaiah i kamsanna hi a, Topa Jesu hong pai ding a na genna hi a, tua tawhtang a pia ding cih pen Topa Jesu a na gen hi a, tua tawhtang a neipa pen Topa Jesu hi a, tua manin ah Topa Jesu a hon, kong a hon nak leh kuaman khak zo lo. Dena sawltakte kiman, kongkhak kikhak aina, tawh kihong lo, a yang amau paikhia thei. Tua manin ah Topa hon kong pen kuaman khak thei lo. Tua mah manin ah Topa in a khak nak leh lah kuaman hong zo lo ding, ci-in ah Isaiah kamsangpa tungtawn in ah Pasian in ah Jesu pian ma kum 700 val lai pek pan ah a na genkholhna a tangtung hi cih zong hih lai-ah kimu thei hi, a gen nuam hi hang. Tua manin ah Topa in ompih nak leh bangmah lunghimawh kul lo a, Pasian ompihna ahih leh bangzah ta in ah hong kilangpang a, bangzah ta in ah hong do kei ahi zongin ah zo zo ngei lo ding cih hih Gamaliel in ah Pasian kamsanna tungtawn in ah a na genna thu ahi a. Tuni in ah pawlpi mi a neu lian a kuamah peuh Topa min tawh i kalsuanna, i sep i bawlnate ah thumanna ahi Pasian thu tawh i kalsuanna kha leh Topa in hong gualzawhpih teitei ding a, Topa hong honsak kong kuaman hong khaktan zo lo ding a, Topa in a khaktan ahih nak leh lah kuaman hong zo lo ding cih pen tuni in ah a gen nuam hi hang. Tua manin ah sawltakte Pasian thu ahi Kha Siangtho lamlahna tawh a kalsuan uh tak ciangin amaute thah ding panin ah suahtakna ngah. A yang in ah tawntung suakta ding hi nai lo, tua pen a hong bawlsiatna ding tampi tak om lai a, tua panin ah amau suahtakna ngah uh tak ciangin ah a neu 41na ah uliante omna panin sawltakte paikhia uh a, Jesu hangin mindaina thuak dingin Pasian in kilawm hong sa hi ci-in ngaihsun uh ahih manin a lungdam mahmah uh hi. Hong kisan leh na lungdam dia? I lungdam cihte bel ngaihsun leng maw, sawltakte thuakte tawh a kilehbulh lian ahi ve maw? A kilehbulh lian. Tua manin ah amau haksatna a tuah ciangin ah Topa min tawh ka thuak uh, lungdam ung ei ci zo uh ei ve. A hang bang? Topa in kei a dingah hong thuakna cih pen a lungsim sungah a kha mit in mu tawntung ahih manin ah lungdam zo ahi ve leh. Sat thuak pen a nunglam sat dingin a seh hang ei maw? A tamzaw kisat pen. A yang in ah Topa in ei a dingah hong thuakna, den ciangin zong Topa hong piak ankuang i um tak ciangin ah i ngaihsut khop ding. I lu sungah ngaihsutna hoih lote i ngaihsutna hangin ah Topa Jesu mahmah linglukhu tawh i ngaihsutnate hangin ah, i ngaihsutnate tangin ah si hong luangsak a, i khutkhialhnate hangin ah singlamteh tungah si tawh kikilh a, a si tawh hong sawp a, i kalsuanna man lohnate khempeuh tangin ah si tawh kikilh a, a langin ah kikilh cip a, i lungtang hoih lohna khempeuh Lai Siangtho Isaiah sung mah ah, Jeremiah sungah en le hang, suang lungtang a kici ngiat. I suang lungtang, i lungkhauhna, i thuman theih lohna, Pasian thu kigengen ta leh zaza napi i man theih lohna hong dawt vang a, tua lai-ah hong thuaknate ngaihsut tak ciangin sawltakte a dingah tua sanna ciang bel ka lai Topa lungdam sing e, tua sangin ah a nasia zaw thuak leng zong ci-a amau a kipia zo hi ta hi ve. Tua hangah a lungdam uh hi. Tuni-in ah ute naute, Topa hong thuaknate ngaihsun in ah hi leng Topa thu man zawh loh nading khat tapa zong om lo ding hi. Tua manin ah tuni-in ah Topa hong thuakna nisimin ah ngaihsun a, eite a dingin ah a sisan manpha hong buakna, den ciangin zong phawkna tawh ankuangte i um khawh tak ciangin tua lungsim ngaihsun a i kalsuan nak leh Topa phat loin om thei ngei lo ding a, Topa thuaknate i ngaihsut tak ciangin ah i thuaknate bangmah ahi loh lam kiphawk ding hi. Tua manin ah Peter le sawltakte in ah mite thu sangin Pasian thu ka mang zaw ding uh hi ci-in ah Sawltak a lian 5 sungah 29-na a gen mah bangin, tuni-in ah mimal kim in mite thu ahi Pasian thu tawh a kilehngat thute nusia in, Pasian deihna tawh kituak Topa kammalte mang a, sawltakte mah bangin Pasian thu manna tawh, Pasian Kha Siangtho makaihna, Pasian Kha Siangtho lamlahna, Pasian Kha Siangtho thapiakna tawh nungta in, Kha Siangtho Pasian ompihna a ngah kim dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Khai leh lungdam hang hi leh, tun nekhawm lamah pai ni in ah, a lamakaite makaihna tawh den a i khuai a pen sa kik leng ei leh lo. Mipi in ah i vekin ah piang a lem dia, tua nungah la. Le bang om nai lo maw? Ok, tua le la khat peuhpeuh maw? Gel sam le om sa. Topa min phatna nei ni in ah, nekhawm ah lut ni cih hong zawn nuam ing ei. Na vawng van gik pan na suakta ding hiam? Jesu, Jesu vangliatna om hi. Siatna tungah nang na gualzo ding hiam? Jesu vanglian lamdang om hi. Jesu vanglian, vanglian lamdang om, tu nong sin san sungah. Jesu vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tu nong sin sungah. Kiphatsakna pan na suakta ding hiam? Jesu, Jesu vangliatna om hi. Siangthona ding Kanan mi tui zuan in, Jesu vanglian lamdang om hi. Jesu vanglian, vanglian lamdang om, tu nong sin san sungah. Jesu vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tu nong sin sungah. Sunday school lamah te na khat leh, wah, tuang nang na na va gensak pak ve maw? A nekhawm kipan ta ding, na khat leh maw? Hong huh ding na ia secretary pa le vice president pa, den ciang na hong huh ding na sam hang e maw? Le min te maw, sangpu. Ok. Hong pai pa leh. Dena i gensa mah bangin ah, Sawltak lian 5-na sungah Pasian vangliatna Peter ten a muh pen a dang hi loin, Kha Siangtho in ah amaute a lungsim mitte uh, a lungsim bilte uh a honsak tak ciangin, Topa aw za a, Topa hopihna tel ahih manin, Pasian Kha Siangtho in ah amaute tungah a masa in ah hangsanna na na guang a, ka laisai hih, ka muhsa thu, ka zaksa thu gen loin om thei kei ning cih lungsim tawh hong kipankhia a, tua Kha Siangtho in ah tua cih nusiat hi loin ah, tua khit tak ciangin amau kalsuanpih in, a gen a saknate ah thusia tampi tuang mah, kimat kihen tuang mah, Thah nading ciang dong ding geelna om. Ahi zongin Pasian in a hun hun in ah, a kul bangin ah suahtakna, mihingte ngaihsut zawh loh dingin ah Topa in ah a lamlahnate i muh theihna khempeuh i ngaihsut tak ciangin, tuni in ah eite hong it mahmah Pasian in a Tapa Jesu eite nuntak theih nadingin nisimin an i nek bangin ah i nek ding a sang hong pia a, nisima tui i dawn ding tawh a kituak dingin ah a sisan manpha tawh hong lei hong sawpnate a lungsim sungah a ngaihsut uh tak ciangin, nisimin ah tuate kilo lo ahih manin, tua Kha Siangtho lamlahna in amaute thahatna pia a, a sep a bawlnate ah, a kalsuannate ah Topa vangliatna a muhnate tuni in ah a kihawmsawn i hi a, tuni in ah zong Topa hong vaikhak mah bangin ah tua Kha Siangtho in tuni in ah nang le kei tawh hong omkhawm hi a, Topa Jesu hong pai kik dong hong omkhawm ding ahih lamte phawk a, Topa nong hehpihnate kicing ve. Kei bangmah hi keng, kei adingin ah singlamteh tungah nong thuaknate, kei tang dingin ah, kei sih tang dingin ah nong sihnate ci-a lungdam ko a, tua Kha Siangtho lamlahna i man nak a, Topa thu tawh i kalsuan nak a leh, tuni in ah Topa i ankuang i umkhopna khempeuh Topa minthanna hi ding a, nang le kei adingin ah Topa hoihna muhna hong suak ding hi ci-in ah tuni in ah tha a kipia hi hang. Tua teng lungngai khawm in ah Topa ankuang umkhawm ni in ah Jesu min tawh hong zawn hi. Thungetna nei ni. Topa Pasian, nong itna le nong hehpihnate kicing a, mihingte mawhna khialhna panin a suahtak theih nading lampi dang om lo a, na Tapa Jesu tuuno bangin hong kigo in, mihingte nuntak theih nadingin a pumpi sa bangin kibalnen a, mihingte mawhmaina ngah nadingin a sisan manpha hong bua a, tuni-in tua phawkna tawh Topa nong vaikhak mah bangin na sisan tawh na phuhsa ZACC pawlpi panin na tate i thei tengin na ankuang ka um laitak un Topa lungdam kong ko uh hi. Nong kibalnennate, nong thuaknate lungngai a, nisimin tua tawh Topa lungdam ko a, nangmah adingin a sem zo, a bawl zo, a kalsuan zo ding le lungdam kohna tawh ka hih bangbang un ah na min a phat zo na tate ka hih un ah thupha hong pia ta in. Nong piak na sa le na si tangin lungdam ko in, Jesu min suangin ka zang ding uh hi Topa Pasian aw. Amen. A ngah masasa in ah Topa tungah lungdam kohna nei in ah ki-apna nei dingin ah hong zawn nuam ing. Hai leh, bangmah te leh, Topa Jesu in ah a sawltakte tawh a tawpna ankuang a om laitakin ah khomun la-in bal nen a, hih in note adingin ah a kibua keimah si, hih in ah note adingin a kibal nen keimah pumpi ci-in ah khomun bal nen a, la unla ne un, kei nong phawk nading un ah ne un ci-in ah hong vaikhak om mah bangin tuni-in ah a kibangin ah Topa an sa antangin ah ne khawm ni. An nek khit ciangin haih la a, hih sungah a kibua keimah si ahi hi. Kei nong phawk nading un ah la unla dawn un a cih mah bangin Topa Jesu eite adingin hong tatna, hong buakkhiatna site phawkna tawh mun khat a kibangin dawn khawm ni. Topa Pasian, nuam ung e. Suahtak nading lampi khat zong om lo a, hell sungah a tung khin ding ka hi uh a, ahi zongin Pasian na bawlsa mite na it a, na hehpih a, nangma Tapa neihsun tawh Topa nong tatnate hangin ah lungdam kong ko uh hi. Tuni-in ah zong nong vaikhak mah bangin Pasian nong hehpihnate phawk theih nadingin na sa le na si ka nek ka dawnna khempeuh na minthan nading hong hisak inla, nisimin ka kalsuanna, ka sep ka bawlna ah Topa nong hehpihna ka phawk theih nadingin nong thuaknate lungngai-in, nang nong thuaknate ngaihsun a, nisim ka kalsuanna ah haksatna ka tuah uh ciangin, gentheihna ka tuah uh ciangin, aw Topa in ah hih sangin ah a haksa zaw hong thuaknate ci-in phawk a, lungdam kohna tawh na min hong phat theih nading Kha Siangtho Pasian in na tate mimal kim hong makaih in hong ompih den ta hen. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah thakin ki-ap ung. Amen. Khai leh, tu-in ah biakinn a ding sumpite kaikhopna nei ni in ah. Tua sungin ah den a i pulaksa mah bangin ah, i man tak ciangin ah department kim in ah meeting nei suak dingin ah zawn nuam hang e. Tua ciangin ah tuang in ah den ciang hua a mai ah CD te hong kikoih in cin tua pen i ngah kim dingin ah a kihawm ding hi cih tawh pulak nuam hang e maw. Khai leh i sumpite hum in ah khat vei apna nei kik ni. Topa Pasian, kote nuntak theih nadingin nang mahmah nong kipia a, na sa kibal nen a, na si nong buaknate ah lungdam kong ko uh hi. Tun zong Pasian lungdam kohna tawh nangmah kiangah, aw nangmah biakpiak nading biakinn ka lunggulhna uh tawh ka kaikhop ding uh sum le paite thupha hong piaksak in, na minthan nadingin hong zatsak ta in. Topa Jesu min suangin na khut sungah ap in thu kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Tuna mang le lamakaite makaihna tawh Topa min phatna i nei ding a, tua khit ciangin ah thupha piakna tawh tuni hun khempeuh a zawh bawl ding hi hang e. I vekin a dinsa in a sa ni maw. Vuk sangin a pak zaw mahmah ding hiam, si sung vanglian na om hi. Nuntakna tui sung mawhna nin ciangta, si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno sisan sungah. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Na kumpi Jesu sung si sung vangliatna om hi. Nisim mahmah phatna na sa ding hiam? Si sung vangliat lamdang om hi. Si sung vangliat, vangliat lamdang om, tu nong sisan sungah. Si sung vangliat, vangliat lamdang om, a manpha tu nong si sungah. Lungdam ung Topa, tuni nangmah phatna biakpiaknate ka kipanna uh laizang tawp dong nong ompih manin a lungdam thu kong ko uh hi. Tuni nangmah minphatna kong neihnate, lungdam kohna kong neihna khempeuh Pasian na minthan nading hi ta hen. Tuni lunggulhna tawh nangmah mai-ah kong pulak theihte uh ahi zongin, kong pulak theih lohte uh ahi zongin, Pasian nangmah minthan nadingin thupha hong hisak ngiat ta in. Tuni ka zak uh na kammalte mah bangin, Pasian nangmah sung pana hong pai vangliatna na nasem sawltakte in na Kha Siangtho lamlahna tawh a kalsuan tak ciangin, nangmah thupiaknate mangin, bangzah ta in haksatnate, gentheihnate, kimat kihennate thah ding ciang dongin ah Topa thu le late a tuah uh hangin, nangman na ompih a, na kalsuanpih a, tua thu hangin na vangliatnate kilangin na minthanna a kilat mah bangin, tuni-in ah ZACC pawlpi sungah om na tate khempeuh in ka kalsuanna, ka sep ka bawlna ah sawltakte mah bangin na min a thangsak, na gam a zaisak ka hih theih nadingun, mong nei lo itna tawh hong it ahi i Pa Pasian hong itna thupha, a sisan manpha tawh hong lei Topa Jesu Khazih hong hehpihna thupha le nisim hong nusiat lo a hong ompih tha hong guan le Pasian deihna hong lak tawntung Kha Siangtho ompihna in, tuni-a Topa biakpiakna a luinote khempeuh tungah tu le a tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Lungdam hang ei leh, Topa mimal kim thupha hong pia hen aw.